Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve leh biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh awˬ baˬ hpawˇ laˬ taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, htehˇ mvuhˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ tan laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ ve yoˬ. Yawˇ a hkaw anˬ piˇ laˇ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ yuˬ laˇ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw leh, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˇ laˇ e maˇ ceˇ caoˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve ceˇ caoˬ saˍ laꞈ, ceˇ caoˬ ประธานกรรมการ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve pa taw leh, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Caˇ leh G'uiˬsha bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chiˇ nyi-a nyi law k'o, k'awꞈ hk'e g'a mawˬ chehˇ le. Teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ hui nyi peuˬ-a ve teˇ yanˇ, bawˆ daꞈ chehˇ-oˬ le. Russia leh Ukraine g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui nyiˇ mvuhˇmiˬ ceh maˇ k'awꞈ heˆ naˍ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ g'a-oˬ. Aˬ ma te leh le k'oˆ teˇ yanˇ, yawˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ-a ve Europe k'oˆ ve chaw aˬ laˬ 20 30 mvuhˇmiˬ cawˬ ve. Hk'e k'o, oˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hui kaꞈ hkiˇ g'aˇ hteꞈ taˍ daꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi-a nyi teˇ yanˇ k'awꞈ hk'e g'a mawˬ le. Suꞈ shaꞈ laˬ ve hk'a cawˇ mawˬ peuˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ca k'awꞈ nyi-a nyi law kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ sheˍ le. Covid 19 htaꞈ kaꞈ aˬ laˬ 23 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ le. Mehˉ k'ai tuˬ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ sheˍ. Shaˍ te k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui chehˇ-a ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai-a ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ nyi loꞈ-e sheˍ htaˇ, Maꞈhtehˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 24 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 3 maˬ te leh g'aw yaꞈ la law k'o, k'awꞈ k'oˆ le, awˬ leh meuˇ gaˬ la paˇ neˇ ve htaˇ, awˬ heˆ chi teˇ g'uiˬ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ-a. K'oˆ gaˇ ve chaw, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve paˇ neˇ htaˇ, awˬ heˆ chi teˇ g'uiˬ chaw g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ maˬ nawˬ leh ngaˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ g'a ve chaw, ngaˬ hui chaw awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui chehˇ-awˬ law le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui chehˇ-awˬ law. Ngaˬ hui te g'a ve chaw k'awꞈ hk'e le, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te tuˬ oˇ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 24 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 12 maˬ k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ la ve pa taw, chaw maˇ maˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai ve lawˬ. Kaˇ naˉ ehˉ 12 maˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ-a, nyi-a nyi le haꞈ ve teˇ g'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpfuhˆ nyi-a nyi law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, chi kaꞈ k'awꞈ k'ai le, i k'ai yawˇ k'ai ve le. Chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ-a ve yoˬ. Leuˉ leh, ngaˬ awˬ to law k'o nyi ma hk'a caweh luˬ laˇ ve. K'awꞈ hk'e te leh nyi ma luˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui shiˍ daꞈ ve chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ-e ve htaꞈ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui TV hk'aw maˇ k'oˆ, สตาร์ hk'aw, มือถือ hk'aw nyi-a nyi law k'o, g'aˇ hteꞈ tawˆ chehˇ ve chaw aˬ ma le, ดารา teˇ g'aˇ awˬ ca caiˇ leh k'awꞈ la ve awˬ hk'aw, แม่น้ำเจ้าพระยา k'oˆ ve htaꞈ ce ve le. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ. Hk'e k'o chi teˇ g'aˇ ca nyi-a nyi law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ ca nyi-a nyi law k'o, ngeh jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ma haꞈ ve teˇ g'aˇ le. Ngaˬ hui shiˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, ดารา maˇ k'oˆ, chi teˇ g'uiˬ chaw a shaꞈ k'oˆ ha la k'o maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ sheˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ g'a ve chaw aˬ ma le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh a hkaw-anˬ piˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ tuˬ naˍ, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e ve pa taw leh G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ a hkaw-anˬ piˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh-a laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te leh G'uiˬsha piˇ-a laˇ ve kanˉ ngaˬ hui maˇ g'a jaw k'ai tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ-oˬ. Yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai-a ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chaw, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ. G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'oˆ-a laˇ ve teˇ yanˇ k'awꞈ hk'e g'a mawˬ le. Teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ a ve maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui caˇ laˇ i maˆ awˬ moˍ a dawˇ nawˇ ve ceˇ maiˍ laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ cawˬ laiˉ kaꞈ laiˉ te laˬ leh teˇ geh G'uiˬsha awˬ hk'aw yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ a ve. Chi ve htaꞈ pa taw leh laiˉ pawˆ law k'o laiˉ kaꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, k'oˆ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, vaꞈ gu te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw chi awˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ vuiˬ maˇ heˆ kaꞈ a yiˇ g'a te ve k'o, yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ chi htaˇ g'aw k'ai a ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'oˆ teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ a yiˇ g'a te ve, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a jaw k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ law k'o, มีความรับผิดชอบ G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ kuˬ yuˬ a laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ g'a te yoˬ. Yehˬ k'a k'oˆ a laˇ ve yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw chi awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve, oˇ ve chi a shuˍ le, G'uiˬsha. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw k'awꞈ hk'e te chehˇ le. Awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui leuˇ leh, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, kaˇ naˉ ehˉ 16 te leh 20 aꞈ k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ, nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Shu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a dawˇ nawˇ a ve chi, yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw awˬ shehˍ hpaˇ chi G'uiˬsha. Oˇ hk'e pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha a yiˇ g'a te yoˬ. Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve chi aˬ ma le. Yawˇ ngaˬ hui a caw Pawˇluꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Liꞈ hpu chi teˇ tawn เบื้องหลัง le ngaˬ hui ca k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi law k'o, Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ, a caw Pawˇluꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ lawˬ hk'awˇ piˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, tawˇ yaw piˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, taˇ te mehˍ, คำสั่ง hk'e le te leh piˇ ve, liꞈ bvuhꞈ piˇ a ve teˇ tawn hpehꞈ ve k'o, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi aˬ ma le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh chehˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ, ngaˬ hui awˬ vuiˬ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ g'a te cawˇ ve cawˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ taˍ luˬ piˇ le. A caw Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ chehˇ ve. Laiˉ pawˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, aˬ miˍ ba ve k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, teˇ hkui k'o ba, teˇ hkui k'o hoˆ a, teˇ hkui k'o naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ a, teˇ hkui k'o ca ba, oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ba ehˍ te leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ g'euˆ g'a hpehꞈ piˇ ve. Oˇ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a chiˇ mvuh chehˇ ve taˍ luˬ piˇ. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ a loˍ aꞈ te a shaˍ, aˬ miˍ a ciˉ hoˆ a shaˍ, shaˍ viˉ fai hk'e le le. Yaꞈ nyi chaw shu mawˬ piˇ aˬ miˍ hpaw a, oˇ hk'e maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui taˇ luˬ piˇ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, ha lehˬ ve maˇ k'oˆ, loꞈ laˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ taˍ luˬ piˇ. Nyi maˬ teˇ maˬ, nawˬ leh ngaˬ maˇ a yiˇ g'a te ve G'uiˬsha awˬ hk'aw chi aˬ ma le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oˬ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ chehˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve. Bon lawˬ ve k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw g'aˇ i ve le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ tuˬ taˍ luˬ piˇ le. Ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ tuˬ taˇ leuˆ piˇ. Hk'e k'o, teˇ maˬ k'awꞈ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le, a ca Pawˇluꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ lawˬ hk'awˇ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ leh ngaˬ maˇ g'a haꞈ yuˬ ve chi a ma le, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon. Ngaˬ hui hpu cawˬ leh ca vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a peuˬ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ taˇ leuˆ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ lawˬ hk'awˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve htaꞈ taˇ suh tcuh le, taˇ mehˇ tcuh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ toꞈ chehˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Liꞈ hpu chi teˇ tawn kaˇ naˉ uiˍ ve awˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aw nyi law k'o, a ma law le k'oˆ teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ lawn, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ na nyi hk'awˇ cawˬ ve k'o, hk'aˬ htaˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ naˍ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la tuˬ oˇ ve htaꞈ law chehˇ ve le. Oˇ hk'e pa taw leh k'awꞈ hk'e te chehˇ le k'oˆ teˇ yanˇ, laiˉ g'aˇ law k'o, kanˉ kaꞈ maˇ te, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te, gawˬ ehˍ te chehˇ a ve le. Oˇ hk'e ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve aˬ miˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw keu a laˇ ve, oˇ ve chi awˬ ngaˬ hui maˇ g'a suh tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, cawˬ yawˇ ve kanˉ te tcuh gaˇ ve. K'awꞈ hk'e te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ shu g'a kaˇ tuˬ, nawˬ leh ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Taˇ leuˆ piˇ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw teˇ geh chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ taˇ leuˆ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui k'awꞈ hk'e g'a te cawˇ le k'o teˇ yanˇ, a ca Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ a yiˇ g'a te ve. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ a yiˇ g'a te ve. Ka naˉ ehˉ 12 te leh 13 awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ le, teˇ geh na nyi a le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˆ yan-oꞈ. Yawˇ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. Nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hui daꞈ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ ngaˬ hui a yiˇ g'a te yoˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw chi awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lehˉ chi awˬ kanˉ te paˍ cawˬ ve. Oˇ ve chi a shuˍ le ngaˬ hui geh chehˇ a ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ. A shuˍ le ngaˬ hui geh chehˇ a ve ceˇ cawˬ ve กรรมการ. A shuˍ le ngaˬ hui geh chehˇ a ve missionary. Chi teˇ g'uiˬ chi awˬ G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ a ve chaw hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve chi teˇ g'uiˬ chi le. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hk'e te chehˇ le. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hkawˇ kaꞈ maˇ na gaˇ le. A shu yawˇ heuˆ gaˇ ve, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'a shuˍ g'aꞈ yuˬ ve chaw maˇ chaweh cawˬ, a yiˇ maˇ te ve le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Pawˇluꞈ yawˇ nawˬ leh ngaˬ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, lawˬ hkawˇ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aw hk'e le, yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. K'oˆ gaˇ ve chaw yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh, yawˇ hui geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh yawˇ kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ga beuꞈ piˇ tuˬ taˇ leuˆ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ chi hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve k'o, yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw yawˬ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ daꞈ ve caˇ tuˬ g'a caˇ tuˬ sheh k'ai laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui yawˇ hk'awˇ na tuˬ taˇ leuˆ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, a ca Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te lawˬ hkawˇ laˇ chehˇ ve. Yawˇ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve cawˬ piˇ tuˬ taˇ leuˆ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ chi hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ Liꞈ hpu teˇ tawn nawˬ hui htaꞈ teˇ geh g'aw leh na tcuh gaˇ-oˬ. Yawˇsuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, 3 maˬ, Yawˇsuˆ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 16 te leh 18 maˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a, yawˇ hui k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, nawˬ k'ai tcuh laˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Moˉseˍ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'e, nawˬ ve tawˇ htaꞈ htawˇ na yuˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e, nawˬ geh htawˇ chehˇ piˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ tawˇ g'awˬ daꞈ ve chaw lehˬ, nawˬ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yawˇshuˆ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ yoˬ. Taˇ luˇ piˇ, haꞈ ve teˇ g'aˇ. Ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui aꞈ shehˍ k'ai paˍ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ awˬ kaˬ lehˉ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lehˉ kanˉ te paˍ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ, ceˇ cawˬ กรรมการ missionary ngaˬ hui geh chehˇ-aˬ. Hk'e k'o chi teˇ g'uiˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ geh kanˉ teˇ geh te k'ai tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yawˇshuˆ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hkawˇ na yuˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Leh k'awꞈ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le, ka naˉ ehˉ 25 maˬ awˬ hk'aw, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ-oˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ yawˇ hui kaꞈ loˍ ve. Laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Awˬ moˍ yaˇ chi ma ma ve aꞈ nyi haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ law k'o, awˬ moˍ yaˇ k'o, pa haˉ chi cawˬ a laˇ kaꞈ saˍ laꞈ geh laˬ ve bon a ciˉ lawˬ-a, awˬ g'aˇ piˇ-a k'oˆ k'o lehˬ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ k'o hk'awꞈ nawˉ paˉ hpawˇ k'o yawˇ a ma ma pfuhˇ-a naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Yawˇ g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ. Laiˉ pawˆ law k'o g'aˇ nuˇ ve. Chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ geh teˇ geh chehˇ-a ve chaw, ngaˬ hui a yiˇ g'a te mehˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ taˍ luˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, a caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui aꞈ lawˬ hkawˇ laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ cawˬ, กรรมการ cawˬ, hk'e k'o saˍ Fiˉliˆ le, missionary kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ-a, g'a ga laˇ chehˇ ve, chi teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ vuiˬ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ sheˍ le k'o teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ a yiˇ g'a te ve. Yaꞈ shu htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw chi awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve. G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lehˉ awˬ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ cawˬ ve. Hk'e te leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve. Chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ a yiˇ ngaˬ hui g'a te ve. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw k'oˆ le, ka naˉ ehˉ 14, 15 awˬ hk'aw k'oˆ le k'o, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Kanˉ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Nyi ma i puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ-oꞈ. Shu haiˬ ve teˇ ceuˬ te laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ haiˬ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te tcuhˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh, Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ pawˆ law k'o na nyi hk'awˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui meh a pa te leh awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve a pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ hui teˇ geh Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh ngaˬ hui chehˇ laˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve. Chi ve a pa taw leh ngaˬ hui chaw yehˬ k'a hpehꞈ-a ve. Chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve chaw k'awꞈ hk'e le, kanˉ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ shu htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ lawˬ ve a pa taw leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ tcuhˉ caˍ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o bawˬ ve a pa taw leh chehˇ-a ve. Teꞈ chiˉ maˇ te ve le. Shu caˍ laˇ ve htaꞈ lawˬ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te chehˇ ve a ca Pawˇluꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ le, oˇ bawˬ ve chaw htaꞈ k'o taˇ caˍ piˇ k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ ca Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw laˇ chehˇ ve chaw, kanˉ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. K'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui teˇ geh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a chi teˇ yehˬ k'a chehˇ a ve chaw, G'uiˬsha kanˉ piˇ a laˇ ve, laꞈ shawnˍ piˇ a laˇ ve, taˍ laˍ taˍ piˇ a laˇ ve cawˬ. Yaꞈ shu htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'e le, aˬ miˍ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve taˇ suh tcuh tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui a shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ toꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma i puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. G'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˆ, gaˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui a chi hk'e k'oˆ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ leh yehˬ k'a te leh teˇ geh chehˇ a ve chaw aˬ ma awˬ pon le. Laiˉ g'aˇ law k'o nyi ma i ve, g'aˇ nuˇ ve chaw cawˬ. Chi hk'e ve a ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ geh chehˇ tcuh laˇ ve chaw, ngaˬ hui ga daꞈ tuˬ taˍ luˬ piˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ geh chehˇ tcuh laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh chehˇ a ve chaw, ngaˬ hui nyi ma i puiˉ ve chaw maˇ k'oˆ leh g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ga daꞈ tuˬ, k'oˆ gaˇ ve chaw, shu paˍ e chehˇ ve ngaˬ hui teˇ geh g'a ga cawˬ tuˬ leh teˇ geh k'ai tuˬ taˍ luˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, ca Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ laˇ chehˇ ve. Oˇ, shu k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui k'o teˇ kaꞈ awˬ gaˬ-oˬ. Oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hpehꞈ ve le. Teˇ geh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teˇ g'aˇ naˬ law k'o ngaˬ hui kaꞈ naˬ ve, teˇ g'aˇ ha lehˬ law k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh ha lehˬ, teˇ g'aˇ hawˍ law k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh hawˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi ve chaw G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le k'o, teˇ yanˇ chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, nyi ma zuhˬ chaweh cawˬ piˇ ce. Htaiˇ ve law k'o ความอดทน. Yaꞈ shu htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'e le, chaw laiˉ g'aˇ laiˉ kaꞈ laˬ ve teˇ geh chehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e le, dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, caˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'e k'o laiˉ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e pa taw leh ngaˬ hui nawˬ maˇ k'oˆ ngaˬ awˬ hk'aw g'aˇ cawˬ cawˇ ve chaw yuˇ hk'aˬ daꞈ ve, nyi ma zuhˬ chaweh cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'aˬ hk'e le, vaꞈ guˬ te ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'aˬ hk'e te chehˇ le, nyi ma luˬ chehˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Hk'e k'o chi teˇ g'aˇ cawˬ ngaˬ hui nyi ma zuhˬ chaweh te leh, Htaiˇ hk'aw law k'o ความอดทน le, cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ, ga daꞈ tuˬ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Leh a ca Pawˇluꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ sheˍ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw a yiˇ g'a te cawˇ ve chaw, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te tcuhˉ taˍ-oˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw, shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ, a shu yawˇ awˬ to haꞈ ve hk'e le shu htaꞈ kaꞈ haꞈ tuˬ taˍ luˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, a ca Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te piˇ law k'o, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ G'uiˬsha hk'aw yehˬ yaˇ k'a yaˇ caˇ laˇ e maˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ chi teˇ maˬ uiˍ la leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ moˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le. Ngaˬ hui a shu htaꞈ a yiˇ g'a te cawˇ le k'oˆ teˇ yanˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ a yiˇ g'a te ve. Ka naˉ ehˉ 21 te leh 24 maˬ ngaˬ hui g'a nyi le teˇ geh hk'aˬ hk'e k'oˆ a le naˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ law nyi-oˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ jaw k'ai-oꞈ. Dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ la kehˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ve nyi ma co ha leh awˬ to biˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ tuˬ yoˬ. A ca Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve cawˬ hk'aˬ hk'e le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ te a laˇ ve hk'e le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e pa taw leh, nawˬ awˬ to, ngaˬ awˬ to, a shu yawˇ awˬ to a yiˇ g'a te yoˬ. Oˇ ve chi aˬ ma leh, Caˇ Pawˇluꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chaw, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ-oˬ ce. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la teˇ yanˇ, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 24 maˬ ka naˉ 3 maˬ ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'e le, haiˬ ve awˬ ceuˬ, maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ chaweh tawˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ vawˆ tiꞈ a, ngaˬ hui hpfuhˇ daꞈ-oˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ vawˆ tiꞈ a law k'o, hk'aw e k'ai tuˬ le, ngaˬ hui paiˍ tuˬ ngaˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh taˍ luˬ piˇ a, Caˇ Pawˇluꞈ yawˇ nawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ chehˇ ve chaw, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ-oˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ taˍ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ cawˬ k'ai-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hawˬ le, haiˬ ve maˇ chaweh maˇ chaweh tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ haꞈ pehnˇ ve kaꞈ i k'ai yawˇ k'ai ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ le, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 24 ka naˉ 12 awˬ hk'aw, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui jaw k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a tawˆ la tuˬ ngaˬ hui jaw k'ai a veuˬ le. G'uiˬsha chi hk'e te heuˆ gaˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ to nyi ma daꞈ kehˬ piˇ-oˆ ce. A caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ to maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ piˇ-oˆ. Shu awˬ pon hiˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve hk'e le, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ, htaiˇ ve law k'o hk'e k'oˆ le, เป็นตัวหนังสือ shu g'aw g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, oˇ ve chaw shu hiˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui aˬ ma hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ a ve, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ a ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ vuiˬ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ g'a te cawˇ ve shehˆ awˇ yaꞈ teˇ geh hiˇ jawˬ k'ai peuˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui vawˆ tiˍ taˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ veuˬ. Taˇ leuˆ piˇ mehˍ haꞈ ve teˇ g'aˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve teˇ yanˇ, Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ uiˍ ve 133, ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw nyi a nyi, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve teˇ yanˇ, aˬ loˍ ve oˉ k'oˍ aꞈ te leh paˇ tcuhˇ aꞈ te leh yawˇ ve aˉ poꞈ aꞈ shuˇ yaꞈ la ve k'oˆ le. Chi ve aˬ ma ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ te ve laˇ leh shuˇ yaꞈ la ve k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ ngaˬ hui a yiˇ te leh, yawˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve hk'aw ngaˬ hui teˇ geh yawˇ htaꞈ g'a ga puiˆ leh kanˉ teˇ geh ho te k'ai tuˬ taˇ leuˆ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve leh biˇ sheˆ ve awˬ bon, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ leh laˬ taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ maˇ chaweh gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve ha lehˬ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ shu la ka